Inti Raimi pikana Copanchi, kay Imantac, Kitisipi, kay Imantac, Pueblo, Comanda Masipuna, Caixina, Somag, Yatushuspa y Alinacupang. Estamos en la parroquia de Imantac, de parte del pueblo de Imantac. De esta manera está realizando baile tradicional de la fiesta del sol, Inti Raimi. Kaimi kapang runa yaktakunapa causay. Así es la vida de las comunidades, en este caso el pueblo de Imantac. Así se baila. Sinapacha mi tushupang. Imantac kitisipi causa maseo kona. Atungkung ja Inti Raimi kapag kamanta. Alpamamata, achinday tikota, inti kaitata yupay chaspa. Kushigo, así kunata. Dale carajo. Dale la vuelta, dale la vuelta. Dale la vuelta.
Ari kay pachape shu warmi mashiguan tu paris pakapanchi. Iba shuti ku kapangi. Ali machigo nyukakuti mi kapan Paulina Escudero. Imamanta kay Raimi kunata pakta chinajo pangichi. Kay Raimi kunaka imagina mi yachapanchi nyukanchi mi kay Raimi kunata mi uranchi imashpa pagi nishpa yupay chashpa nyukanchi tukuy watapi muro kunata Pachamama karaska manda chay kunamanda mi kay Raimi kunaka kallarinchi. Imagina taki kunata rura pangichi tushi kunata shina pakta chinajo pangichi. Kikimba churuguan flautaguan rundiguan kapanginacho. Ari sinami ñuka kay pueblo llaktapi kay pika churuan sinallata rundiwan takijuni ñakutin urkupi ñakutin sinallata churuan rundiwan sinallata sukuswan ñakutin takijuni. Ale pacha uyachipay. Mana papa. Una flauta gut. Churugot. Ari, kay Raimi kunata pakta chinga paka pugyo kunama ripaskan gichicho. Kay wataka tukuya mi pugyo kunama kanyuka kana vishkanicho, pero yakta kuna pugyo manga riparka armas ngapi. Ari, imago pa ripaska kapa. Chaypi ka manalay kunata chaypi sakingapa sinasata yakuan yakuting musuk yakuting sinaporta kunata hapingapa yakuting pugyo kunama gari. Ari, kay mantag saktapi ka inti Raimi nachingaris kanacho. Kay mantag pika nachingaris. Ari chay sinapacha kay pueblo mi mantag kitijimanda inti Raimi tusuita rikuchispa pakta chispa kana kuparka. Así es, el pueblo de Imantac, los comuneros se demostraron baile del Inti Raimi. Esperamos que siga manteniendo, fortaleciendo para que no se desaparezca nuestra propia cultura del pueblo quichua. Pues que más kuna ya que sinapa un pascan chiquikingunapi yuyaspa, ari Imantac kitijipi masina masikuna katakin. Sekas kamantapas makaichis pakatis pakamay soma kalipat sa pangmanacho. Nos despedimos. La vida de las comunidades. Quien les habla tras de TV, Rafael Pérez Andrango. Que pase muy bien. Nos vemos hasta la próxima. Aligo may alibangichi, kikingunati yanapa, gruna yaktakunapa kausaymanta, Rafael Pérez Andrango.